Okay, me a le uaisei, e me a ungil tutau, e happy Constitution Day el mei er a beluu er a Airai. A lsekum kom ngar tia el rokui e me de bretechii tiang me bo lsiich. Kede mo omuchel er a program er kid el oba invocation, me a chelecha el taem e ak mo olengit er a pastor, ngka kekerei el pastor, kekerei el chad el pastor, Pastor Garnet Daniel, me please el mei el beskid a invocation. Me a ungil tutau el mer kid el rokui, ungil tutau President, senators, delegates, ministers, a remechesil me a rubekul a Airai. Ak kmal dmeu a renguk el kekerei el buik el sebechek el me oldars er tia el sils er kid. Me a uchei er a bo kululuuch, e di bek chuiu aika kid el bebil a bades el kmal soak el bades, le ng olecholt er kid el nguu a osenged el mo er a Rubak. Me ng tia ngar er a Osisechakl er a chapter 3, er a verses 5 el mo er a 6, ng kmo: Ng oumera el ulsirs er a Rubak el oba rengum el rokir. Lak molsirs er a dilemesel a rengum. Mletkii a Rubak er a ikel bek el moruul, e ngii a mo ochotii er kau a melemalt el rael. Doluluuch. Chedam Dios a Ngcheangel, ak kmal mereng a sulem el ikel ta el techall el me meluluuch. Chedam, aki kmal ousbech er kau er chelecha el sils, le kid el ngar er a klisicham me aki mo ruebet. Me aki olengit bo mbless er tia kid el sils, bo lemodanges a ngklem er a ikel rokui el ki moruul er chelecha el sils. Me ak kmal mereng a sulem, olengit er a rokui el bo ngklel a di tang el Ngelekem Jesus. Amen. Me a mesaul a Pastor Garnet Daniel, el chelecha el taem e ng soad el olengit er a rebek el chad me bo ledechor el mei er a ngalek er a Airai Elementary School me lebeskid a National and State Anthem. Kede besterir a klou el brotech er tirka el ngalek er a Airai Elementary School. El chelecha el taem, e ak ulengit me dengai a osenged el mo bedul sel chad er a Mechorei, e bo desa sel kabekel el oius er ngii a re ngar er a beras. A ngklel sel kabekel a Kesebekuu. Okei, tirke kid el mocha tobedang, me a le uaisei e kulengit er a Johnson me bo lebeskid sel cheldechedechal. Uaisei ng kmal ungil tutau e, uaisei el dilu MC tia el kabekel a ngklel a Kesebekuu. E aika el, e a beluu er a Belau a, aika el 16 state a ngar er ngii a re hero er tir el di sechal. Sel denguu er a Irrai a re hero er ngii a redil. Tia el kabekel a ngar er ngii a redil el telengakl er a bebul el Dirratkelkang. E ng kmal mechas a ngiluu a kabekel er a Imeliik, tir me a beluu er a Ngeremlengui a mlo melasem el melai er a kabekel e mlo diak sebechir a Ngeremlengui me a Irrai a ngiluu. Ngka kid el osisiu el mechas a dirrek el ngiluu a cheldukl me a bai er a beluu er a Ngchesar. Kmal mesulang. Okei, me a le uaisei e dengai a osenged el mo bedul a Mechorei e de oeng er tia el kmal mera el smiich el bekerekard el Kesebekuu. Aki di ngii el kekerei el Ekebil el Dirratkelkang. Ngar er a beras a escort er ngii. Me kede mo medengei kuk sei er a Irrai a tirke el mera el chisir, tirke el hero er a beluu a redil. Me a dolemolem a program er kid, e ng soad el olengit er a Miss Danielle Yolsau Skebong, me le mei el beskid a ta er a chesols. Alii, ungil tutau el mo er kemiu el rokui, e ngak a ngklek a Yolsau, e ngak a mo olteng er a chesols. O desuokl. O desuoklel. O bil meaiang. Kede ungil kasesengei, me a bedemekid a bek er di keuit er a ungil tekoi. Me ak di ulsar e mei el osiik er kau e oktemam, le tia di chimo el bad el soak el kingelliang. Uei, kom kmal mesulang. Utemsa klou el kot, Miss Daniel Yolsau Skebong, e chelecha el taem e ak mo olengit er a Honorable el Delegate er a beluu er a Irrai, 11th OEK, Honorable Vicky N. Kanai, me bo lebeskid a welcoming remarks. A uchei er a bo kusus er a rebek el chad e urandi, ka kid a First Lady el uase ng ngar tia er chelecha el melai er a cheldukl me a bai el lmuut el mo er a Ngchesar. Me alii, kede kmal mo kerekikl e First Lady ng ngar tia er chelecha el lmuut el olluut aika el tekoi e rubak. Ng kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad. Kid a medengei el uase chelecha kede ngar tia er chelecha el sils, ng ngar er ngii a ua leru el moktek. Kede mle le ng tangiobir er tia el constitution er kid el mo 64 a rekil. Osisiu el taem, e a governor er kid a mo meskid sel address er ngii el mo olecholt er kid sel uaia el teletelel a urerel me a orretel me a tekingel a government er kid a rechad er a Irrai. Me a le uaisei a kot el uchul e me bo denguu tia el techall e kede mo oreng a sulel a Rubak el Dios er tia el kmal ungil eanged me a ungil klisichel a bedenged a uchul me kede ngar tia er chelecha el sils. Dirrek el kid tia el mla mesa kabekel e ngar er a anthem er kid el kmal mengeluolu e oldanges e mengereomel er a klebelau er kid el uaisei bo kumuchel el mo osus e kudersii a kmal ungil tutau el mo er a reklobak me a klobak el dil er a beluu er a Irrai. Governor, a rengalek me a kekerei el chad a ngar tia er chelechang me bo kulengit er a telkib el techall e bo kpass a ngklir tirka kid el klobak me a reklobak el dil er a beluad. Me ng bo dosus e dodersii a kmal klou el omengull el mo er a Ngiraked me a rengar er a Irrai me a rengasekebui, Ngiraitei me a rengar er a Uchebungel me a rebungel Belau, Sbis me a rengar er a Tkobel me a rengar er a Ieb, Tuchermel me a rengar er a Imiich me a remechesil a beluu er a Ngerusar, Ichad er Teluang me a rengar er a Uluong me a rengar er a Besos, Techedib me a rengar er a Miich me a rebau Meliik. Dirrek el kede kmal mereng a sulel ngike el kekerei el buik el ngii a mlo meluluuch, dirrek el odersii tia el sils er kid er chelecha el sils. A uchei er a bo kulemolem er tia el welcoming remarks, e solang e me e dirrek el bo de recognize le kede ngar tia er chelecha el kirel a constitution er kid. Dirrek el bo de recognize e doreng a sulir tirke el rokui el framers el tir a melluches er tia el constitution er kid el ngii a mo 64 a rekil. Tirke el melluches er tia el constitution er kid a mle 23 el chad. Ngar er ngii a reteruich el ulemtechei er a rechiefs er aika el beluad, me a retelolem el hamlet delegates, me a retetiu el at large, el melluches e mengedmokl e mengederoder er tia el uchetemel a llach er kid a rechad er a Irrai. Tia kid a delal a bek el llach er a beluad er a Irrai. Me ng uaisei e ng di a reteruich me a telolem er tir a mla mo dibus er a delongeled. e a retetiu er tir a dirk kiei el obengked. Me mekulengit er tia el techall e solang e bo de telechekl el kmal di ta el bung e bo deletketerir tirke el mla mo dibus er a delongeled el tir a uchul me kede ngar tia er chelecha el sils. Dirrek el bo kulengit er tia el techall e bo kucholt a ngklir tirke el dirk kiei el obengked er chelecha el taem. Me a lsekum te ngar tiang er chelecha el sils e kmal doluluuch e dolengit er tir me bo le kora mo dechor a lsekum te ngar er a delongeled er chelecha el sils. E solang e bo doreng a sulir er a kmal mle ungil el urerir me a meringel el urerir el toketekii e kudmeklii tia el constitution er kid el mo 64 el rak, me ng dirkak a ta me dolodech er ngii el me lmuut er chelecha el sils. Tirke el kiei er chelecha el sils a ngar er ngii a Delegate Richard Irei, el ulemtechei er a other day. Bo mdechor e rubak. Dirrek el former governor er a Koror State el Yositaka Adachi. Me a former delegate, Airai delegate el Ksau Noah Secharraimul, a le ngar tiang. Dirrek el Ngiraitei Doctor Victor Yano. Chad er a Teluang el ngii a Minister Charles Obichang. Ebil er a Smengesong el Martha Iechad, ak medengei el ngar er ngii a omtechei er ngii. Me a former legislator el Lomisang Ngirmekur. Me a dirrek el former governor el Tmewang Rengulbai. Me a dirrek el Takeo Rengiil. Ousubes e ng diak sal medengelii a diall. Me mekulengit er kid a rechad er a Irrai me a rebek el chad el ngar tia er chelecha el sils, me debesterir a kmal klou el brotech el mereng a sulir. Ng di tirka kid el teai, tirka kid a tetiu a kiei er chelecha el sils. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a chetengakl el governor er kid, er a Norman Ngiratecheboet, me a First Lady el Iara Ngiratecheboet. Dirrek el kmal chetengakl, bo do recognize, bo do er a chetengakl el Speaker, Royce Arurang, me a rokui el chedal, ongetiu el Olbiil er a Ngerchumelbai. Dirrek el bo do recognize er a chetengakl el Chairman Risao Bausoch, me a rechedal a Airai State Public Land Authority. Dirrek el bo do recognize er a Mark Orrukem, me a rechedal a Airai State Planning and Development Commission. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a rokui el cheldebechel er a resechal me a redil er a beluu er a Irrai. Dirrek el kulengit e Governor me bo kbasech a ngklir le a uchul me ng kora telkib el bechachau a kingall er chelecha el sils, a rebebil er a recheldebechel a dirk meleketek a kakeled el ngar er a ikel bai er tir. Me ng bo do recognize er a rengar er a beras, me a rengar er a eamel, me a rengar er a seseb er a beluu er a Ordomel. Ngar er a Olechodech, me a Rekerisebsub, me a rengar er a Oldiang er a beluu er a Oikull. Ngar er a Badibei, me a rengar er a Ngmui er a beluu er a Ngchesechang. Ngar er a Klasekl, me a rengar er a Ulekelakel er a beluu er a Ngerusar. Ngar er a Cheleatel, me a rengar er a Chemerdil er a beluu er a Ngeruluobel. Remeliuei me a Reprekork er a beluu er a Ngetkib. Chesisebanngiau er a Ngerkedam er a Ngerusar me a Ngeruluobel me a Ngetkib. Me a rengar er a Bechocod er a Desbedall me a Ked. Dirrek el kmal tokubets el ungil tutau me a dmolech el omelatk a mo er kemiu el rokui el chad er a Irrai el ngar er a ikrel a beluu er a Irrai, me a dirrek el ngar er a ikrel a beluu er a Belau. Kid a medengei el uase te betok a rengeleked el chad er a Irrai el ngar er a ikrel a beluu er a Belau er chelechang. Ngar er ngii a sel Airai Club of Guam, me a dirrek el sel CNMI Airai Club. Me a rebetok el ngar er a Merikel me a mo lmuut er a Siabal, me a bebil er a beluu. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a rokui el lak cheleuid a resensei, me a rengalek er a skuul er a beluu er a Airai Elementary School. Ngar er a llechud el sel bo el April 5th, e Minister Tmetuchl, e a skuled er a Airai State a close. Sel Airai State, Airai Elementary School a mo close. Me kede kmal dirrek el mereng a sulir tirke el sensei me a rengalek er a skuul el mlo sebechir el teloi er kid er chelecha el sils. Dirrek el kmal ungil tutau el mer kid el rokui a rechad er a Irrai me a rokui el chad el kiei er a chelsel a beluu er a Irrai el mlo sebechiu el mei me kede dmak e chelim e outkeu er tia el kmal tokubets el sils er kid a rechad er a Irrai. Me bo dedak el rokui a rechad er a Irrai e bo doutkeu e dongemedaol er tirka el kmal betok el kuoll me a rechetengakl el guest er kid, okiaksang er kid el mle mengelim er kid er tia el kmal tokubets el sils er kid a rechad er a Irrai er chelecha el sils. Me ng kmal tokubets el ungil tutau me a dmolech el omereng el saul a mo er a chetengakl el President Surangel Whipps Junior el olteloi er kid er chelecha el sils. Dirrek el mo er tirke el rokui el chetengakl el ministers er ngii me a lechub e te cabinet members er ngii el teloi er kid er chelecha el sils. Dirrek el kmal tokubets el recognition me a omereng el saul a mo er a chetengakl el Hokkons Baules el President er a Senate me a rokui el chetengakl el senators el tir a mlo sebechir el teloi er kid er chelecha el sils. Dirrek el kmal klou el omelatk me a klou el recognition me a omereng el saul a mo er a chetengakl el Sabino Anastacio el Speaker er a House of Delegates me a rokui el chetengakl el delegates el tir a mlo sebechir el mei er chelecha el sils, er tia el sils er kemam. Also, let me take this opportunity to extend our warm and very special welcome and good morning to all the diplomatic corps who are here with us today. Her Excellency Jessica Lee, Ambassador from the Republic of China, Taiwan, to Palau. Her Excellency Rachel J. Turner, Ambassador from Australia to Palau. His Excellency Hiroyuki Orikasa, Ambassador from Japan to Palau, and His Excellency Joel Ehrenreich, Ambassador from the United States to Palau. Thank you all for being here today with us. Ak dirrek el kmal tokubets el mo outkeu e mengemedaol er a rokui el chetengakl el governors er aika el 16 el state el tir a mle mengelim er a governor er kid me a rechad er a Irrai el tia el kmal tokubets el sils er kid. Kom kmal mlo mesaul el rokui el chad el mlei me kede chelim e dmak el outkeu e oldeu a rengud er tia el ngii a mocha me ng 64 el birthday, tanjobi er a Airai State Constitution. Ak ngar tia er chelecha el sils e kmal soak el mo ochotii tia kid el ngii el klalo e governor. Tia kid a kalor er ngii me a teletelel er se er a lemeluches er a 1990 el mei er chelecha el sils er a rechad er a Olbiil er a Irrai. Tia kid a kalor er ngii me a klungel me a teletelel. Me ng in closing, e ng kmal happy 34th Airai State Constitution Day, and may the dear Lord God bless all of us in our state of Airai. Kom meral mesulang el rokui. Kmal mesaul a Honorable Delegate Vicky Kanai er a welcoming remarks er ngii. El alta, soad el olengit er a Rechiungl Ben Yob me de meskid sel recognition of framers. Alii, ungil tutau el mer kid el rokui. E sel bo doiak uriul el mengedecheduch, e kede di mo melekoi a ulekiungel. Ka kid a delegate el mla mer tiang me ng smodeterir tirke el miluches er a Constitution, me chelechang e oldanges er tir, me chelechang kuk ngerechelek a di mo mas a ngklir me kede mo medengei el uasei te rua tang. Tia el Constitution er a Irrai a lulluches er ngii er a 64 el rak er a memong. E tirke kid el chad el miluches er tia el Constitution a mle ulsemuul er a rebek el bedengir a rechad e miluches er tia el Constitution. Me ng mla mo 64 el rak, e dirkak a ta el dekora melasem el mo melodech er ngii. Me ng kired el mereng a sulir a tirke el rokui el miluches er tia el Constitution el ulebakl el ta el reng me a budech, e rullii tia el uchetemel a llach, me kid tia el oldeu a rengud er chelecha el 64 el tanjobi er ngii. Tirke el mlengilt el mo er tia el omelechesel a uchetemel a llach er a beluu er a Irrai a mlengilt el ngar er ngii a ulemtechei er a rubak, me a ulemtechei aika el rengedel a Irrai, me tirke el kuk di mlengilt er a beluu er a Irrai el rokir. Me aika kid a ngklir, me ak mo chemuiu. Tirke el kuk ulemtechei er a rubak a ngar er ngii a Ngiraked el Ngiruchelbad Uchel, Rdialul Ingereklii Emiliano, Tucheremel Kekik Anson, Adelbai Urior Rengulbai Ngirdimau, Iechad er Teluang Baules Sechelong, Uong Chelibosang Eungel, Techedib Tatsuo Kamingaksang, me a Remengesau Leonsia Ngiratkakl, me a Venancio B. Sasao, el omtechei er a Ngiraitei er a beluu er Oikull, me a Richard Rechirei el kuk ulemtechei er a Chaderdei er a beluu er Oikull. Tirke el kuk mlengilt el omtechei aika el hamlet a ngar er ngii a Victor M. Yano, Martha Iechad, Ngirangeang Ngiralmau, Tmeoang Rengulbai, Evasio Marino, me a Charles Obichang, Lomisang Ngirmekur, Treong Beouch, me a Daniel Ngirokebai. Tirka kid el chad a kora ngar er ngii a sesei el tekingek el kirir, le sel domes er a toktang, a Victoriano Toktang. Ngka a merael a chisel toktang er a diak di el Belau, merael a chisel er tia el Micronesia me a Pacific. E ak lotkii a taem el ngar er a beluu er a Tonga, a rechad er a sel Queens Medical Center a ulungerachel er a trip er kemam el mo er a Tonga. E sel debo er aika el trip e sel lomuchel a meeting e ke di introduce er kid. Me a bo el temek el introduce er ngak, ak introduce er ngak el uasei ak chad er a Belau. E ngar er ngii a chimo el rubak el ngka kora ktebiob a bdelul e kora kesemsem a teletelel el rubak el bo lemerek tia el ongdibel e ng merael el mei el uasei, kau ke chad er a Belau? A choi, ak chad er a Belau. Ke medengelii a Doctor Yano? Ak medengelii. Ng uasei ng kmal mellomes a rengul, e ngak a mle sensei er ngii. Me ak uasei, oi, ng kmal mellomes a rengul, di ngak a diak el mellomes a renguk, a kuk di chad er a klekool. Ngii el rubak a bek el tutau el olekiis er ngak a ki oulong bowling el meliuekl er tia el hotel kim kiei er ngii. Ngka a ulemdasu el uasei a Doctor Yano el mellomes a rengul e ngka el chad er a klekool e ng meduch er a bek el bedengel a klekool. Me ng kmal tilurk a renguk er ngii. A Martha Iechad a dodengelii el mle sensei er a skuul, mle meketeket el taem sensei er a skuul. A demak er a Ngirangeang a kora dimlak sal medengei a chisel, e ng di ngka a kora mle, ng kora, ng diak el sal klou a ngerel a longedecheduch, e kora ngelakel, ng di sel ledilii a tekingel e ng kmal omelemiis sel tekingel el ledilii. Sei kid a kuk kora medengelii el kirel. A Tmeoang Rengulbai a dodengelii el mle kabenor er a beluu er a Irrai, e mo delegate, me ng mlo merael a chisel e te uasei ngka ngike el kot el meduch el mengedecheduch el kabenor er a Irrai el rokir, a Belau el rokir. Le ng merael el meduch el mengedecheduch, kmal dach el bai el mengedecheduch. A Charles Obichang a dodengelii el mle kabenor er a beluu er a Irrai, e a uriul e ng mlo minister. Me ng minister sel kot el klou el ministry er a kabelment, el oungerachel a rolel a rua rael, me a okedmeklel a blai, me a ralm, me a rua dengki. E ngii a medibech sel chelitakl er a Chol el uase Daiksang William el mla toetii a mesei el toetii a beluu er a Chol, me te kora mengeklii el mo Daiksang el William. Le ngka a oungerachel a omeleot er a kabelment. E ng ngar er ngii a ta er a mechas el mekngit a ngerel me ng oleker er ngii el uase, "Rengalek, kau ke mera el Daiksang Oleam." Mlo mera el chisel er seikid el teletelel e ng chad er a omeleot me ng mla toetii a beluu er a Belau el rokir. Ngka el Lomisang Ngirmekur a dodengelii el mle ta er a delegate er a Olbiil er a Irrai, e dirrek el mlo meluches er tia el uchetemel a llach er a beluu er a Belau, or a Irrai, e osisiu el taem e ng mle sensei er a skuul. E a obekuk er a Teriong Beouch a diak sal medengei a chisel. Ng di ng ngar er ngii a chisel el krirenges el uase a lekong, ka mle sensei er a skuul. Mle sensei er a skuul er tia el beluu er a Irrai. E se er a skuul e de rak, e diak lududel. E di lmuk e diak longerodech. E a uriul a kabelment a mlo medengei el uasei ngka a mla mo edei el rak el olisechakl, e di diak lududel, me te mocha meringel el meluluuch e a mla er ngii. Me ng ngar er ngii a lekong, ngar er ngii a kmo ngera el llach el ngilai el msang, ng di diak kudengei el uasei ngera ikel ngilai el msang, ng di diak lomekerreu, ngka diak lududel e di olisechakl. Me a rechad er a kabelment a mlo medakt er ngii el uasei ngka ngike el kmal ungil chad, le ng diak lomondai e di oureor. Ngike el Daniel Ngirokebai a dirrek el kmal mle chad er a omelasech el blai. Me ka dirrek el meduch el daiksang, e dirrek el sel longedecheduch, e a sel longedecheduch, a cheldecheduch el dodengelii el longedecheduch er ngii a rengud e ng beches el cheldecheduch el longedecheduch er ngii. Le ng kmal meduch el omesiich a tekoi, e meteteo a ngerel chad. A kuk Evasio Marino a ngka diak el sal meduch el, kmal meduch el ko a melekot er a chedil a rechad, e mle melechesel a kabenor, metuch er se er a taem el kabenor. E ng ngar er ngii a chisel luluuchais er ngak el, sel louchais e ng ikel di el kora mo mekngit er ngii. A leko ta er a klebesei e ng ngar er a blil, e a buik er a uchul a mo dum er a tutau. Buik er a uchul a Ichiro. Ngke mekngit a osengel el diak lomes me ng mo er a blil me ng dengchokl, mo er ngii el uasei, buik er a uchul, ng soam el melim a kohi? Ng uasei, oi, olei, e bo mnguu sel sual el okedii er ngak, ak medengei el kau el kmal cheblad, me kuk mo lobeltkak. Me a leko ng ua sukal mo kmedir bita er ngii, e kora bo lak lomes e ng mekekokil ng ua sal kmedir bita er ngii, e ngii a uasei, me chilak e kbo er a benjo. Me ng merael el mo el di milkisii a simer er a benjo, di dechorrikl e lmuut el osmerii. E a Ichiro a nguu tia el sar el mle chaimelel el kohi, e kora kmal nguu el mei me ng ngilmii, e a lengilmii ng mecherocher. Me ng uasei ng kmal diak kudengei el uasei ngka el Evasio ng mlo cheluut er a rua tang. Ngka el Marino ng kmal medemedemek el chad e kmal honest el chad. Ngka a mekngit el dolekoi, ng di ngka a kmal cheluut er a okdemelel er a ngka el Carmelo. Kmal close el Carmelo er ngii. Me sei kid a kuk kora chisir tirke kid el mle delegate er a at large. Me ng sel domes er tia el constitution er a Irrai er se er a lebebii er a 34 el rak er a memo el me lmuut er chelechang, e ak kora omes e omtab e kora omekesiu er ngii er a rolel a mlai. Aika el mlai er a dolasech. E a kumerk er a osengek e kora diak a kisal meduch el chad er a omelasech, ng di tuab osengek er a demak, e delegate er a Ngchesar, Sabino Anastacio, ngka a chad er a desachel. E chedam me a kumekesiu er tia el constitution er a Irrai el ua ia delsechelel a mlai. Tirke el millasech er ngii a di lsebechir el kmal mo ungil, e merekong e soktii, e tmotongii, e nguu el mecheklii er a daob. Me ng belsechakl el mo a ter e rodemii tia el ngklel a beluu er a Irrai el Belias. Le ng di melias me tia kid er a lolias, me a 34 el rak e dirk melias. Kom kmal mesulang. E de lmuut el mesa klou el prot a Rechiungl. Kmal mesaul er sel kmal ungil, kuk kora ungil chisir tirke el framers. A le uaisei el chelecha el taem e ak mo olengit er a Honorable Norman H. Ngiratecheboet, Governor er a beluu er a Irrai, me lebeskid sel state address er ngii. Me a ungil sils el mer kid a rechad er a Irrai. E ak kmal mereng a sulel a Rubak el Dios er chelecha el sils. A kesus e a betok er aika el tento a mlo er eou er a sesei el eolt me a klou el chull. Ng di chelecha el sils, a Irrai a belual a medechii Belau, ng kuoll el beluu. Me tia kid tia el ngar tia er chelecha el sils el kmal ungil a eanged. Kede mereng a dirrek el kmal klou el chetengakl el mer kid el President er a Republic of Palau a obengked me a reministers er ngii. Me a kulengit er a President el uase bo el klou a rengum e kede mo report a ureor er a beluu er a Irrai me a ongtid. Me ng mle eua el sikang, ak di ko debengii el mo eru el sikang. Kom kmal mesulang. Dirrek el mereng a sulir a ambassadors. There's Ambassador of the United States, Eldridge, Ambassador of Japan, Orikasa, Ambassador of Taiwan, Lee, and Ambassador of Australia, Turner, and everybody on diplomatic corps. A ta er a kmal ungil el uchul e kede observe er a constitutional el day er kid a rechad er a Irrai a omereng el saul me a uleklatk el mer kid el rokui er a mimokl e tabesul el kabelment el mer kid. Dirrek el kmal mereng a sulir tirke el milengiis er a Ido e milleketek er a kabelment er a Irrai me chelecha el taem e kede ngar tia er chelechang. Ak kmal nguu tia el techall e mereng a sulir e osus er a rengar er a Irrai. Kede ngar tia er chelecha el sils el tir a uchul. Kede ngar er a Ordomel. E ngak a kmal oumerang, e continue el oumerang el uase a Irrai a kirel mekedmokl a ordemelel. A beluu er a Irrai a ngar er ngii a elolem el rengedel. Ng mla me a chetengakl el delegate er kid el mesecheterir tirke el rokui el uchul a Irrai a Irrai. Me ak kmal di mo dersii a sus el mo er a Tucheremel er a Ngerusar me a rengar er a Imiich. Dirrek el Ngiraitei me a rengar er a Uchebungel er a Oikull. Spis me a rengar er a Tkobel er a Ngchesechang. Iechad er a Teluang me a rengar er a Uluong er a Nguluobel. Me a Techedib me a rengar er a Miich er a Chedaol Beluu er a Ngetkib. Kede dirrek el mo mereng a sulir a remechesil me a rengeasek er a Irrai, rokui el cheldebechel er a redil me a resechal el ngar er a chelsel a Belau me a ikrel Belau. Dirrek el uchul me kede ngar tia er chelecha el sils a dirrek el kmal mo recognize er a effort er kid er a outside er a Belau, especially Guam, el ngar er ngii a Anne Marie King, el president er a Club of Guam er a Irrai, Club of Airai er a Guam, el continue el omecheliu e omeklatk e olengeseu er a beluu er a Irrai. A cherrengelel a beluu er a Irrai a obengked er chelecha el sils a ngar er ngii a Public Land Authority, e ak dmeu a renguk el uasei te ngar tia er chelecha el sils el obengkel a chairman er kid er a Risao Bausoch, Iechad er a Odelomel. Ng dirrek el ngar er ngii a Airai Planning and Development Commission, ng di kisa obekuk er a Rulibek Mark Orrukem, e ng di ngar er ngii a rengar tia er chelecha el obengked. Tia kid a bo ktelii obis er a governor me a rechedal a diak el sebechir el kudmokl aika el rokui el ngerechelel a beluu er a Irrai. Me ak kmal mo dersii omereng el saul el mo er a Olbiil er a Ngerchumelbai. Speaker Royce Yoichi Arurang, Vice Speaker Landisang Ngiroimei, me a Floor Leader Kanai, me a rokui el legislators me a redelegates er a beluu er a Irrai. A lak dedak, aika el uldesued me a betok el tekoi el kired el omdasu a diak el mekedmokl. A state government er a beluu er a Irrai a meleng a sulel a Victoria Ngiratkakl Kanai, Ng omtechei er kid er a klou el olbiil, e bius a medal, e meliokes el mei er a state er a Irrai. Me ak mo dulii er a uriul me kom morongesii. Sel kmal ulebongel, e ak kmal mereng a sulel a First Lady er a beluu er a Irrai, Tameana Ngiratecheboet. Aki mo dmak e mereng a sulir a rokui el employee er a state. Luchul me chelecha el taem e kede ngar tiang, me a bek el sils, se er a om beteng er a did e mo mekall el mei. Ng locha kmal kldmokl e nglamel a beluu er a Irrai. Ng tirka kid el employee er a state er a Irrai. Kom kmal mesulang. Chelecha el sils e kede okiu a llach, e ng kired el mo report el mo er a rechad er a Irrai el uase ngera kede mla kudmokl el kirel a beluu er a Irrai. Chelecha el taem e kede ngar er a halfway er tia el administration, 2 years. Mark er a 2 years er chelecha el sils. Me babo kuchemuchel el mo er a economic and financial status er a state er a Irrai. Ak medengei ng betok er kemiu a betok a ongtemiu, ng diak di mo olengit er ngak. Ngka kid a daitorio el obengked me kom olengit er ngii el dirrek. Chelecha el rak e ng history er a state er a Irrai, el annual block grant a mle went over $1 million. Kede mereng a sulel a national government me a Olbiil er a Kelulau el recognize e Senator Inabo el uasei a Irrai a mla mo ourois er a rechad me a llomes. Kom mesulang. E sel kot el ngar er uchei a delegate er kid er a Mrs. Kanai el meduch e blak a rengul e bius el meliukes el mei er a beluad er a Irrai. Ke mera el mesulang e delegate. Se er a 2023, ng diak kisa a former delegate er a Ngeruluobel. Ng di kede mlo oltaut a ikel llach er a state er a Irrai el kirel mo taut el ng mla mo llach. Me kede mlo tutii sel impact fee el delegate Ngeruluobel, mle delegate er a Ngeruluobel sel taem. E a renguk a ungil telei a diall, ng diak. Techedbos me a Luatelei a mle chador er sel bill el loia impact fee. Me a last year, e ng for the first time, e kede ulsisebii a over a 500,000. Collection er a lease el deruul er a ASPLA. A chairman er a ASPLA, me tirke el chad el oureor er a ASPLA, a Director Kanai me a rechedal. Kede melemolem el improve er ngii, innovate er ngii el mo sebeched el realize a additional collection, e remain el affordable el mo er a rechad el ousbech a delengchokl. A Irrai a ourois er a rechad. Dirrek el ngar er ngii a klou el udoud. E ak semeriar e soak el ouchais el uasei ng ngar tiang a PDA el bldul ng tir er a kabelment er a Taiwan in partnership with PBA el mo improve a historical site me a tourist attraction el kirel a ecotourism er a beluu er a Irrai. Ak dulii sel ngar er a mong e kede blechoel di olengit a udoud el mengetmokl aika el historical site. I wanna pose this question, for what? Ng kired el kudmokl a historical site el obengkel a tourist department el remuul aikang me ng bo sustain el mei er a rechad er a Irrai, e kudmeklii a beluu er a Irrai el address er a economic and financial security er a beluu er a Irrai. El chelecha el taem a historical department el obengkel a tourism me a Department of Youth and Aging a mla mo dmak. E dmak el oureor el open er a market el mei er a beluu er a Irrai, eco tourism market. Kede ulemuchel er a exactly 2 years ago el obengkel a One Tourism Program. Ng soak el ouchais er kid a rechad er a Irrai el uase chelecha el taem e kede olab a kldei e mengedmokl er a ongeuang. Ng ngar er ngii a Alii Pass, Sasakawa Peace Foundation, me a Four Seasons el operate er a chelsel a beluu er a Irrai. E a ongeuang er ngii, ng kired el turn a attention er kid el rullii a Airai Boater Association. Se derellii e kede complete er a tourist industry el develop er a rechad er a Irrai el kirir a rechad er a Irrai. Ke mesulang e Minister Tmetuchl. Ka me debo er a Airai State CIP project. Chelecha el taem e kede mla rokir a street naming. Utangel President e ulsikang. Me a zoning a mechar er sel ulebengelel. Me a resolution a di kmedung e ng merael el mo er a Olbiil er a Ngerchemel Bai. Se kmal important el kirel a development er kid a rechad er a Irrai me a beluu er a Irrai. Me bo domuchel er a Ngchesechang. Tirke el chad er a Ngchesechang me a rumtechei er a Ngchesechang el ngar tiang, ng kedmekill el omocha er a Ngchesechang e kmal right time le ng temel a kansoki. E dirrek el ngar er ngii a bdelul a chang el kirel mekedmokl. Me ng soak el ouchais er kid el uasei, a rechad er a Ngchesechang, kede mla metik a udoud, me te mla ngmad a onguu. Me ng kired el di moltaut er a ureor. E ak medengei el uasei a delegate er kid a kmal blak a rengul. Ka me debo er a Oikull. Sel debo er a Oikull, e ng mla dmaut a ureor er a Oikull. A chades er a medal el mo er a Mengederaol, el mo er a Iuang, a locha merek. Me ak ulengit er kid a rechad er a Oikull el uasei di bo lemerek sei, e duchelii a ureor er a Ngerbeched watershed el omuchel sei. Aikang a dirrek el kmal kede mereng a sulel a Minister Tmetuchl. Le ng deruul a ministry er ngii me a PVA me a collaboration er kid el dmak, e kede secure a udoud, e olengit a udoud el diak el bo dolengesonges sel block grant er kid, ng di additional el mo er a development er a beluu er a Irrai. Ka me debo er a Ordomel. A ureor a mla start er a Orrak me a Ngaderar. Ng dimlak a de, kede kora mle plan e ua sebecherei e ng kmal mesesai a eolt me ng diak a bediu el mei er a chelebacheb el olab aika el mekekerei el chert er kid. Mister Tmetuchl, ng kmal kekerei el chert er kemam er a PAN. E ulekum ngera el tekoi e kede mo er a Orrak me a Ngaderar me kom mesang. Ng mla mekedmokl. E mla, e aika el ureor a continue el mo er a rest er aika el Rock Islands. Le ngak a oumera el uasei, kede kudmeklii a tourism industry er a beluu er a Irrai el obengkel a collaboration er a PVA, ngke kid a chairman er a PVA el ngar tiang, el kmal ng uasei ng chad er a Ngchesar, ng di rengul a ngar er a Irrai me ng olengeseu er kid. Tia kid el de ngar er ngii er a chelecha el sueleb a second el public park er a beluu er a Irrai. E tia de kedmeklii el lmuut el mo ungil er a uchul a, mina uchul a did. Me ng mo blechoel el ngar er ngii a events er tiang. Tia ordemelel a beluu er a Irrai. Kemam a debo er a Ngerusar. A Ngerusar a ika kid el rokui el chelebacheb er a Ngerusar a uldimukl er sel udoud el dullengit er ngii. Kede dirrek el omes er a Ngerusar, Ngerkedam Marketplace el mo er a Ngerusar. Bla tuobed a udoud, ng ngar er ngii a udoud. A kumes er kid a rechad er a Irrai, e ng mo merael el mo diak el issue udoud. Ng mo issue a ureor, me a rengud, me a ngerecheled el mengetmokl er a beluu. A Ngituai project a melemolem el kirel a ecotourism er a beluu er a Irrai. Kemam a debo er a Ngeruluobel. A Ngeruluobel a kom omais el melengelakl er ngii, me a merek sel basketball court. Sel bo lemerek, e ngii a mo omuchel sel omengades el kudmeklii sel taoch, me ng diak lluut a rechad er a PPUC, a rechad er a ralm el mengikiong er ngii. E diak el sebechir el ngosukid. E a EQPB a di olechib a mederir e diak el fine er tir. Omdu ng telemall er chelechang. Sel debo er a Ngetkib, e ng mla mo merek a summer house er a Olekull. Ng kekerei el tekoi el kede di mo mekedechor er a kekerei el olengerull er a Olekull. Ng di ng klou el tekoi el mo er a rechad er a Ngetkib. Me a okiu el sei el bla lomuchel er ngii a state a mo kudmeklii sel rael, me ng mo sebechel a mlai me a oltak er a beldokel me a remo mesumech er a rechederir el ngar er a mlai el ngmasech el mo er a Olekull er a Ngetkib. Ng obengkel sei, e ng mla muchel a design me a ureor el kirel a floating dock er a beluu er a Ngetkib. Me a kot el mo muchel, e ak soak el ouchais el uasei tiang a uldesuel, e ngak a oldubech er ngii a Minister Tmetuchl el uasei domuchel er a Perkork me a Meliuei, e delii a floating dock el mo sebechir el ousbech er ngii a rechad er a beluu me a retourist el mei er a beluu er a Irrai. Kede mo continue er a state CIP project. Me chelecha el taem e ng mla mo merek, e mla award a three el CIP project el mei er a beluu er a Irrai, el effort er a state er a Irrai. Me a kot, e kede mla break ground er sel rael er a Orakiruu. Ngar er a bita er sel ikelesia er a Katolik, el to the right, el start el mesment er ngii. Ongeru el rael a mo er a Kasebekuu, sel rael el mo engerakl er a blil a Delegate Ngotel. Delegate Ngotel, ng dimlak lekauchul e ak mo meruul sel rael, ng di ng kirel mekedmokl. E a ongerung, sel rael er a Mechelins Road, ngar er a Ked. Aike el rokui el project er a effort er a state. Ongeua el project er a state a uchul a Ngas Rehabilitation Project, phase 1. Kede mla mo medengei el uasei tia el uchul a Ngas a blechoel sel bo el klou a dolech, e because of climate change, e aika el bilas el ngar er a Orkerodel a mei er bab er tia el rael. Ng kired el kudmokl. Kede dirrek el melemolem el mo er a Airai PCAA Daycare Center. Mla mekedmokl, mla mo merek. Kede uldersii er aika el mlo last year, e ng mla mekedmokl. Me tia kid a tekoi er a PCAA. Te ousbech er a reteai el mo 10 el ngalek er a Irrai el mo oureor er a PCAA. Aika kid a ikel uchul e kede olab aika el project el mei er a beluu er a Irrai. A PNOC a mla tuobed a ua, a chutem el mo er tir. Le Itor Ngiroimei, ak kmal olengit el uasei le mereched el mekedmokl. E ng dirrek el mo uchul a employment el mei er a beluu er a Irrai. There is, ng ngar er ngii a offer er kid el kirel a Abused Women and Children Center. Me ak dilu el uasei, me mnguu el mekedecherur er bita er a dispensary. E since ng kmal ungil chutem el diak bo molasech me a diak bo mochumer, e mkilungii tia el building e mo osisebii a mini police station er a chelsel. Bo lsebechel el olengeseu er kid a rechad er a Irrai. PPUC headquarter, mla mekedmokl a babilngel. Kede di mengiil er a rechad er a PPUC el uasei, merekong molukl el mei er a headquarter er kemiu er a beluu er a Irrai. Dirrek el President el di bo ktelii tia el uasei a hospital relocation area a mla mekedmokl, mla mengai a resolution er a Olbiil, mla sign er ngii a rechad er a SPLA, me aki mla odersii el ekong. Me aki kmal di mengiil er a ungil temiu. Sel debo er a National CIP, e tirke el oubeluu er a Oikull me a Ngchesechang, bo le ta er a taem e mo mekall el mo soiseb er a chelsel. Mla tmuu a omesment el oba a dengki me a ralm. A Oikull me a Ngchesechang a new frontier er a beluu er a Irrai e kirel mekedmokl. Kede dirrek el omes er a Red Cross el mla muchel a urerel el kmal di kmedung mo merek. Me sel basketball court er kid el ngar er a Ngeruluobel, mo state of the art el basketball, ngar er ngii a obis er bab, e a rengalek a ousekool er eou. Me ng diak di bo sel bo el temel a Belau Game, e domes er kemiu a rengalek, a rengeleked el kai di derurt el mo er sel basketball court el diak a chedoel e ousekool a basket. Sel debo er a youth, e ak mera el mereng a sulir a resensei er a state er a Irrai. A re youth er a Irrai a diak di dulu el uase te future er a Irrai el diak a neuchi er ngii, me a lechub e ng diak a belkul. A re youth er a Irrai a kired el kudmeklterir el mo mera el sebechir el mo menguteling er a beluu er a Irrai. Me ak mera el mereng a sulir a resensei el ngar er chelecha el taem e te mengedmokl er a re youth er a Irrai. A historical me a tourism er a kabelment er kid er a state a oureor el obengkel a Airai Elementary School. Ta el rak er a ta el sils, ta el rak er a ta el Sunday, e te mo soiseb er a skuul e olsisechakl er a beluad er a Irrai me a teletelel a Irrai. Le tirkai a kirir el future er a Irrai, me ng kirir el medengelii a beluu er a Irrai. Chelecha el taem, e a intersection er a Airai Elementary School a mui er a activity el kirir a rengalek er a Irrai. Tia el mlo merek el Youth Day e ng mle one day er a national government. A Youth Day er a beluu er a Irrai a mle edei el klebesei. A kot, te mlo undo. Ongerung, e te mlo clean er a coastal, mlo er a coastal clean up er a beluu er a Irrai. E mo mengereel. E a ongedei, e te mlo er a ongedei el sils, e te mlo melalem a dellomel er a bek el belurir, me a tia el Ngerikiil, le ng kirir a rengalek er a Irrai el mo medengei el uase a belumam a diak kim di champion er a Kesebekuu me a yakiu. Kid a ourois er a rechad, ng kirel mekedmokl a betok el tekoi er a Irrai. Sel debo er a aging and senior citizen, tirka tirke el diak dobes er tir. Kede blechoel di mengedecheduch el uasei, tirka tirke el milengiis er a chido. Me kede mekerang? Kede di uasei te milengiis er a chido and that's it. Chelecha el taem e ng merael a ureor el relocate er a capital er a state er a Irrai. Me a ungil e President kemiu me a re senators, me a re delegate, ng kmal mla mo kekerei a state capitol er a beluu er a Irrai me aki kmal olengit a ngeso. Sel state capitol a mo obengkel sel youth, I mean, komeng, sel Aging and Senior Citizen Center. E se mo obengkel sel aging, sel youth er a beluu er a Irrai. Le kmal mlo omdasu el uasei a kloklel me a tekingel a beluu er a Irrai a kirel mo iuid er a remechuodel el mo er a rengeasek er a Irrai. Le tirka a mo leader er a beluu er a Irrai. Kede continue el mo er sel last el part er kid. Me ng betok er kid a blechoel el uase governor, tirka el chedam el di ngar er a medal aika el stoang, e di ngar er a eungel a did, e di ngar er a uchul a ngas, el kora diak ki modengei el uase ngera te meruul. A le kuchais er kid el uasei, ng ua ngera government operation er a state er a Irrai. A state er a Irrai er a 2 years ago a ulemuchel el 38 a rechedal. El chelecha el taem e te ngar er a 41, 42. We run a tight shift. Operation er a government. Omua chad er a finance el osisebii er a ASPLA e ng meduch el orrurt er ngii. Cross training. Omua olek er a ilengerang el ranger el mo melam er a rael, ng kmal meduch el melam er a rael. Ng kired el make sure e kede run er a operation er kid on a tight shift, e expand er ngii el mo sebechir el meruul a bebil er a ureor. Until such time el beluu er a Irrai a mo sebechel el hire a rebetok el chad. Betok el state er a Belau a kumdasu e te locha betok a re employees er tir er a state er a Irrai. Me ak kmal congratulate er tir. E kemam a rechad er a Irrai a mo merengmam el mengetmokl er a beluu er a Irrai. Minimum wage, ng soak el address er ngii le ng betok a rechad el uase, me kede mekeskelar a minimum wage. A lek address a minimum wage. A state er a Irrai a omuchel er a minimum wage. Sel bo merek er a 3 months el probation er kau. A minimum wage er a Irrai a $5.25. Personally, a kumdasu el uase ng kmal dirk ngar er eou. Ng kired el continue rullii a minimum wage el mo a ta er a living standard er a rechad. Ng diak el sebechir tirka el chedad el oureor el meringel el oureor, e a minimum wage er tir el ngar er eou er a living standard. Betok a ureor el doltaut. Dirrek el kmal betok a kired el mengetmokl. Me kede olengit er a klou el reng me a taem. President, me a udoud, me a resources, kemiu el delegate me a re senators, aki olengit aikei. A Dios a bo lobengked er a beluu er a Irrai, me a rechad er a Irrai, me a rechad er a Belau, e kom kmal mesulang. Kede lmuut el mesa klou el brot a Honorable Norman Ngiratecheboet, Airai State Governor. Chelecha el taem soad el welcome er a His Excellency Surangel S. Whipps Junior, President of the Republic of Palau, me lebeskid sel presidential remarks. Me a ungil tutau. Tokubets el ungil tutau el mo er a Ngiraked me a rengar er a Irrai, a rengar er a Tkobel me a rengar er a Obungel me a rengar er a Imii me a rengar er a Uliong me a remechesil me a rebek el chedal a cheldebechel er a beluu er a Irrai. E tokubets a ngelekel a Irrai el ngar tiang me a ngar er a ikrel a beluu er a Belau. E kid el chad er a national government, e president er a Senate, me a senators, e speaker, me a rokui el delegates, me a rechedal a cabinet a kmal di ngar tiang. E oeng er a beluu er a Irrai er tia el mong me ng 34 el dua se ng Constitutional Day celebration er kid. Dirrek el kmal tokubets el ungil tutau el mo er a governor, me a speaker, me a rechedal a Ngerchemel bai. Ng klebokel sils er chelecha el sils. Kede mereng a sulel a Dios er a ungil eanged me a techelled el ngar tiang el kiei er a milsudsungil el government el ngii a milechederedel el okiu tirke el framers er a uchetemel a llach er kid me ng kede me dengua a techall e de lmuut el kmal omerot e doureng a sulir tirke el milengiis er a chido. Ak ngar tia orrenges a report er a governor, le kid a ngar tia el teblo moktek er kid. Kede celebrate er a Tanjobi, e dirrek el celebrate er a ureor el mla mo taut. Ng sebeched el melekoi er eung el uasei, a beluu er a Irrai a melias. Ngak a kmal soak el ngar er a ikel a bekerurt er a, me ke se tia el mla bedechakl e mengoit a debel. Uaisei. Me kede mera el orrenges er a ikel betok el ongedmokl a governor me a Ngerchemel bai el berrok el dokedekii tia el cherrungel el beluu er a Irrai el mo er a ikel kllolem el rengedel. Sel donguiu er sel uchelel a bades er a uchetemel a llach er a beluu er a Irrai. E ng uasei, kid el chad er a Irrai el ultuil er a klisiched el ngar er a ungil a Dios. E kede mo oulekrael el okiu a uchetemel a llach er kid. E mo tokotkii a urered el kirel tia el uchetemel a llach er kid el mo mengeriomel e melisiich er a klechibelau er kid. E dirrek e kede mo dmak el rokui e kiei el ngar er a budech e oureor el oba kltarreng el kirel a rebek el chad el okiu a omengull me a llomes me a ungil tabesul el omeruul. A kumerang el uasei sel report er a governor er chelecha el sils a kmal di mo taut aika el rokui el tekoi. Ng diak me de besterir a klou el brotech a government er a beluu er a Irrai. Sel sandei er a mla me mong e delegate e kede mla er sel ribbon cutting er a Orakiru Road. E ak soak el di ouchais el uasei, a beluu er a Irrai a, ng di mle beluu er Oreor a ngar er a mong a betok a CIP er ngii el di tir el mengedmokl. Ng di ng mla mo sebeched el uasei, a beluu er a Irrai a mera el ourois er a rechad, e mla bedechakl e kmal mengoit a debel. Mla mo sebechel el di ngii el meruul a CIP er ngii. Me kede mera el mereng a sulel a government el, a kumerang el uasei governor, kom efficient. A klungel a state er a Irrai a di okoua me a ta er a chad el oureor. Me ng sebechel ngar er ngii a sesei el udoud el mo mengedmokl a ikel ngii a klou a ultutelel el kedmekill er a beluu me ng mera el. Kid a mera el di ngar tiang e oeng er kemiu e a kumerang el uasei, kede kmal mereng a sulir tirka el betok el okiaksang er kid el chad er a ngodech el beluu. Hale di kuk a techall e bo kdu sesei. Ambassador Turner, Ambassador Lee, Ambassador Orikasa, and Ambassador Aaron Wright. We really want to take this opportunity and thank you for joining us here in the celebration of the Airai State Constitutional Day. But also the opportunity to hear of the great things that the state of Airai is doing to help the people of Airai. And I know the governor mentioned many different projects that are going on in the state of Airai. And I know, Ambassador Lee, there's so many projects, especially when it comes to tourism, cultural site development, infrastructure development. And I know the people of Airai are grateful for those projects in improving the lives of our people. But one of the things that I wanted to highlight today was the people of the state of Airai have also taken their own initiatives. Instead of just depending on outside help to help in the development of the state, they have now used some of the local revenues that they are collecting to begin the development of roads within their own state. And of course, this park that we are standing on. But I think the governor was very clear in his statement that he needs more help. And, you know, the good news, Ambassador Ehrenreich, is that the compact has passed. So I know there is more opportunities to continue the development of infrastructure, schools, and other important developments to help the great state of Airai. And I know my colleagues from the OEK are here today. And Governor, ng diak kudengei a se ng di mle ua a senator me identify er ngii, me ng diak se ng ngera me ng di ta el ngii a senator, ng di kede mereng a sulir tirka el betok el senator el obengked. Le te omes er a iosang, aika kired el omes e melemolem el melisiich a ureor el kirel aika el state. Le ng diak el sebechel el mesisiich a national government a lak el mesisiich a state. Me kede mera el di ngar tiang, e mereng a sulel a, mereng a sulir tirke el melengiis er a Ido, e melemolem el ngar tiang e uasei a national government a dmak el obengkel a state me a leadership er a beluu er a Irrai, e kemiu a ngar er ngii a delegate er kemiu, me a re 13 el senators el omtechei er kemiu er a Olbiil er a Kelulau. Oi, me a cherrungel executive branch el olengeseu er kemiu. E ng diak el mekngit tirke el bebil er a delegates, tirke dirrek el kmal olengeseu. A kumes er a delegate er a Melekeok me a Imeliik el ngar tia el kmal, el dirrek el kmal blak a rengrir el omes er a beluu er a Irrai, e bius a rengrir er aika el rokui el state. Le ng kirel uaisei. A lak aika el state, e ng diak a national government. Me kede mereng a sulel a beluu er a Irrai er sel commitment er tir el kirel a tekoi er a olengeseu er a youth, olengeseu er tirke el mechitechut, me tirke el sel mlo dars el uldasu el kirel a sel center e dodokiu el uasei ng mo er ngii a substation er a rebulis er a beluu er a Irrai. Ak medengei el uasei a tuchermel a ngar tia el uasei e a fire a mo ngerang. Uaisei, ng diak aika kirel di dmak el merael, uaisei. Ai. E di ak dirrek el di ngar tia, se mesulang, ak di mereng a sulel a beluu er a Irrai el mla dersii a chutem. E a medengei el uasei a Ambassador Ehrenreich, I know the governor of Airai has mentioned in his statement that the land for the new hospital is ready. And I know the governor of Ngatpang says the land is ready. And the governor of Koror says the land is ready. What we're just waiting for is the money. So I'm looking at Ambassador Ehrenreich and Ambassador Orikasa. I know that we have some upcoming meetings, so we're looking forward to the opportunity to make that a reality. But mera el ultuil er a rebek el chad, ultuil er a rechad er a beluu er a Irrai, me a rechad er a beluu er a Belau, me a resechelid el ngar er a ikrel a beluu er a Belau, e kid a mo dmak, e toketekii a beluad el orengeriakl el mo mesisiich, el ngii a sebeched el ngar er ngii, e mera el ngar er ngii, e dmeu a rengud, e mengetmokl a delengchekled. Mera el di soak el dirrek el otengii a beluu er a Irrai, dimlak el di stop er a 5 dollar e governor, kom ngiluu el mo 5.25. Me kid a kmal di olengit er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei, lak omdakt el pass er a minimum wage. Oi, ng ngar er ngii a bill ngar er a Senate, ng ngar er ngii a bill ngar er a House, e ng ngar er ngii a lmuut el chimo el ilekong. Ngii di el ta er ngii, ngii di mo sebechir el me de sign er ngii. A dang mekerang. Klou a rengud, e medengei el uasei a beluad a mera el ngeltengat el beluu, e ngeltengat, le ng ourois er a rechad, e kot el klou a ultutelel, kede oumera er a Rubak el Dios er aike el rokui el kid a meruul. Me a Dios el lolemolem el omekngeltengat er a beluad er a beluu er a Irrai, me a beluu er a Belau. E kid dolemolem el mengoit a debed. Kom kmal mesulang. Lmuut el mesa klou el brotech a chetengakl el daitorio er kid, Surangel S. Whipps Junior. A le uaisei e chelecha el taem e ak mo olengit er a Honorable Helena Royce Yoichi Arurang, el Speaker er a 9th Olbiil er a Ngerchumelbai, me le mei el beskid a closing remarks. Ungil tutau. A sus a mla medung, me ak di mo mengisois, e ngak a kuk ngar sel omereng el saul, e kired el mereng a saul. Me a kot ak mereng a sulel a Rubak el Dios el meskid a klengar er kid er chelecha el sils, a uchul me kede ngar tia er chelechang. Ak dirrek el mo mereng a sulir a rengar er a Irrai, Ngiraked me a rengar er a Irrai, me a Rengesekebui, ngar er a Seseb, me a rengar er a Beras, me a rengar er a Eamel, le kede ngar er a Ordomel. Ak dirrek el mo mereng a sulir a rebek el mechesil me a rubekul tia el beluu er a Irrai el ngar er a Desbedall, Oikull, me a Ngchesechang, el mo er a Ngerkedam. Kmal mesaul a remechas er a beluu er a Irrai er a support er tir er tia el sils. Ng ngar er ngii a keled me a imeled el kldmokl el mengiil er kid, le ng tir a mirruul. Me ak kmal olengit e debesterir a klou el brotech. Ak dirrek el mo mereng a sulir a rechad er a state er a Irrai, tokubets el mo er a governor, me a rechedal. A uchul me kede ngar tia er chelecha el sils, ng tir a uchul e mekar el ta el Sunday el mengedmokl el kirel chelecha el sils. Me kid a tia el ngar tiang el dengchokl el ngar er a mecheluut, ungil a eanged, e ungil a rengud, e celebrate er tia el constitution er a beluu er a Irrai. Ak dirrek el kmal mo nguu tia el techall e mereng a sulir tirka el tokubets el okiaksang er kid el obengked er chelecha el sils. President Whipps me a recabinet er ngii, dirrek el President er a Senate, Hokkons Baules, me a rebek el senators, Speaker er a House, Sabino Anastacio, me a rokui el delegates, me tirke el members er a Diplomatic Corps, tirke el ambassadors el obengked, ngar er ngii a Ambassador Turner, Ambassador Lee, Ambassador Orikasa, Ambassador Aaron Wright. Thank you for joining us today. Ak dirrek el kmal nguu tia el techall, e kid a ngar tiang el ua ikel bla ledung er uchei. Ng teblong el tekoi a dengar er ngii. Kede celebrate er a constitution er kid, e dirrek el mla er ngii a state address el beskid a governor. Me ak nguu tia el techall e kmal mo mereng a sulir tirke el mle framers, tirke el milluches er a dodai er a government er a beluu er a Irrai. Kid a tia el mla remenges er uchei el uasei te ngar er ngii a remla merael, me ng diak lobengked er chelecha el sils, me kede kmal di mereng a sulir, me a lengar er a kmo ngerang e te remenges el uasei kede mereng a sulir, le tir el ketkii a kabelment er a beluu er a Irrai a uchul me kede celebrate er tia el 34 years er a constitution er kid. Ak dirrek el mo mereng a sulel a ongetiu el Olbiil er a Ngerchumelbai, Vice Speaker er a ongetiu el Olbiil er a Ngerchumelbai, me a rebek el legislators, me a redelegates er aika el hamlet, el dirrek el uchul me ng teleketek a beluu er a Irrai er chelecha el sils el obengkel a governor a support er tir el mo er a government er a state er a Irrai. Dirrek el kmal mo nguu tia el techall e kmal mereng a sulel a delegate er a Irrai, a chetengakl el Victoria Vicky Kanai, er a support er ngii er a government er a beluu er a Irrai, me a lemeses el di oker er kemam el uasei ngera kom ousbech, ngera kuk mla mekedmokl er a klou el olbiil me ng kiriu el mo medengei. Me ak kmal mereng a sulel el bius a medal e kerekikl er a beluu er a Irrai. Kede mla rongesii a state address er a governor er a Irrai, a chetengakl el governor er a Irrai, el meskid sel dmolech e bleketakl el siasing er a government er a Irrai. Ng ua ikel dilung, ng diak di le ngii, aki dirrek el kmal mesisiich el oldubech e mengedmokl el kirel a ikel urungulel me a uldesuel el kirel a kabelment er a Irrai. Kid a tia el mlo, kede di tiluu er a kabelment er kid, e ng chelebangel er a COVID, Dimlak a ta el lemechesim er a kabelment, dimlak a remo merek el oureor. Kede millemolem el di melai ikel kuk sebeched el ngeso e melemolem el support er a state er a Irrai me a rechad el oureor er a state. Me ng kmal mesaul a governor. Ak dirrek el kmal mo mereng a sulir a rokui el chad el uleldars el kirel chelecha el sils er a meklou me a mekekerei, udoud me a kall el ngilumel el me support er tia el lomengetmeklel chelecha el sils el Constitutional Day er a beluu er a Irrai. Ak dirrek el kmal mo mereng a sulir tirke el volunteers, tirke el di mle kongei el mekekerei el chad me a remeklou, redil me a resechal el mle volunteer el olengeseu er tia el celebration me a omengetmeklel a celebration er chelecha el sils. A sulir a rebek el chad a kmal di ki mobes e di ngar er a rengmam, governor me a state er a Irrai me a delegate er a Irrai, a kmal di ki mobes a support er kemiu. Me aki mera el di meluluuch er a bek el sils el uase bo lsebechel a Rubak el Dios el omekngeltengat er kid el rokui me lak bo desecher e blechoel dekelatk e dekaketkakl er a bek el sils. Me a le uaisei ak mo mengesimer el kmal di mo oureng er a ungil el sils el mei er a rebek el chad, e happy 34 years, 34 el rak el ta el siobii er a kabelment er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang. Okay, me de lmuut el mesa a klou el brotech a speaker er a 9th Olbiil er a Ngerchemel Bai, Honorable Helena Royce Yoichi Arurang. E kede mera el ungil a rengud el remenges a ikel mera el ungil tekoi me a ungil el ureor el mla mekedmokl el kirel a Irrai e kiru me ak mera el proud el chad er a Irrai. So with that said, e ng kmal di soak el kmo el uase happy 34th Constitution Day. Betik tiang me bo lsii. E a uchei er a bo kumekedong er a Pastor Garnett Daniel el me close el obang el lunguuch, e di kulengit e ki bo recognize er tirka el mle donate el mer tia el 34th Constitution Day el uchul me chelecha el sils a kldmokl. Okay, me aki kmal mereng a sulel a Ngarat Kobel. Ngarami. Uchebungel. Pacific Real Estate. Terence Ruluked. Charisma Development Group. Trim Inc. KW Corporation. Irrai Global Corporation. Belias We Care. Delegate Kemsong. Senator Top Sungino. Palau National Communications Corporation. Ngaraseseb. Ivan Rudimch. 9th Olbiil er a Ngerchemel Bai. Ngatpang State. Bem Ermi Burgers and Fries. Florence Krai Ngirmekur. Ngarairrai. Mr. and Mrs. Lanson Elibosang. Dirratelkang Eleanor Ngirametuker. Dil Olikong Keki Asanuma, Delegate Vicky Kanai, rengalek er a Marmachas, er a Ngetamad. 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 Sulang el correct. Ngiraked Robert Ngirblekuu. Wilbur Tellei. Senator Tellames. Save More Store. Senate President Hokkons Baules. Senate Vice President Senator Kerai Mariur. Palau Visitors Authority. Bilung Gloria Salii. Surangel and Sons Company. Senator Secilil Eldebechel. Aimeliik State Government. Senator Sengebau. Dirraudes. Eco Paradise. TMC. Me a Ngaraimii. Okay, me de besterir a klou el brotech er tirke el rokui el mle donors. E di kuchais a se ng mo merek a closing prayers, el benediction, e mo er ngii a omeliud el keik, me a dirrek el omelai el siasing, and then e te mo merous a suelb. E di kluut el oureng a sulel a Rechuld Arnold Oilouch el mle donate a ikel babii, me a dirrek el state er a Ngcheangel, me de besterir a klou el brotech. Thank you. Okay, me a le uaisei e bo kulengit er a Pastor Garnet Daniel, me please el bo lebeskid a benediction el close er tia el program er kid. Ng bo detelechekl e doluluuch. A Demam el Dios el ngar er a ngerang, aki kmal lmuut el mereng a sulem el kirel a ta el belumam er a Irrai el kmal dirk mesisiich e dechor. Mereng a sulem el kirir tirka kid el bla m appoint er tir el me mengedereder e orrar er ta el beluu. Mechedam, aki kmal oldars er chelecha el sils, me aki rokui el mo telengtengil, bo loldanges er a ngklem er aike el rokui el ki mo ruul. E Chedam, me bo mbless aika el kall, me ta el taem el kim celebrate er ngii. Aki kmal mereng a sulem el olengit er a rokui el obengkel a di ta el ngklem Jesus el Osobelam el mo er a. Amen. Okay, me a le uaisei, e chelecha el taem e te mengedmokl er sel kek, e ng temel a omeliud el kek, me a dirrek el omelai el siasing, se kid sel sign el ngar er a bebul a stage, a kulengit er tirka el rokui el ngar er a panel, me bo ledechor el olai a siasing er tir. E merekong e bo lorous a sueleb er kid. Airai a kot e, airai a renguk, airai me ak lukuk a di ta. Airai a kot e, airai a renguk, ak klungiaol a omechell. Ak klungiaol a omechell. Beliasaki.